Kok kayo-kayo lah surang alun tantu denai meminta usah tuan buru asangko denai hanya singgah saja. De ado rasudun sana sa kampung sapa mainan sama so dulunya mangko tapi jak laman tua. Usahlah kayo tuan banggakan lama nyukatan sampai rangkuangan. Apa gunu kayo balinda punya orang punya awal jauh dari dun sana.